Asegúrate que los bordes de arriba vayan a la misma altura. Toma la tira comenzando por los pétalos celestes. Hola, hoy vamos a crear esta novedosa rosa de cinta satinada, hecha con la técnica de pétalos en tira y usando dos colores. Vamos con los materiales: cinta satinada celeste, cinta satinada azul, cinta satinada verde, encendedor, tijera, aplicador de silicona, brocheta. Toma la cinta celeste, doblar en dos. En un extremo corta la punta en forma de curva. En el otro extremo hacer lo mismo. Pasar el calor del fuego para sellar el borde y darle forma. Si la cinta tiene el satinado en sus dos caras, es suficiente que lo dobles de esta manera. Pero esta cinta tiene el satinado en una cara, por lo que debes doblarlo así. Debe dar una vuelta completa, de tal manera que el satinado quede adelante. Separa un poco. Aplica silicona. Presionar. En total son 6 pétalos. Lo mismo se hace con la cinta azul. En total son 9 pétalos. Toma un pétalo azul. Aplica silicona por su lado opaco. Coloca la brocheta. Enrollar. Toma un pétalo celeste. Aplica silicona en su lado derecho. Pegar el pétalo 2. Aplica silicona en su lado derecho. Pegar el pétalo 3. Asegúrate que los bordes de arriba vayan a la misma altura. Repite lo mismo hasta acabar con todos los pétalos celestes. Continúa la tira con los pétalos azules.
Toma la tira comenzando por los pétalos celestes. Aplica silicona en su parte inferior. Pegar rodeando el centro de la flor, hasta acabar con toda la tira. Asegúrate que la parte inferior vaya en el mismo nivel. Presiona para que pegue bien. Así queda. Haremos los sépalos. Doblar en dos la cinta verde. Cortar con la forma de la mitad de una hojita. Hacer pequeños cortes en su borde. Sellar el borde con el fuego. En total puedes colocar 5 o 6 sépalos. Toma un sépalo. Aplica silicona en su parte satinada. Pegar debajo de la rosa. Repite lo mismo con los demás sépalos. Finalmente, cortar la brocheta. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!